Ӟечбуресь, гажано учкисьёс, ӟечбуресь, олёшъёс, мон курондэс тӥлесьтыд быдэстӥ, шедьтӥ со адямиосты, кин ортчытыны малпаз асьме Удмуртиын «Элькуновидение». Озьыен, со Ижкарын улӥсьёс Роман Дементьев но Семён Семёнов. Ӟечбуресь. Ӟечбуресь, ӟечбуресь. Шумпотӥськом ми котьку тӥледыз студиямы вуиськоды ке, шунды но яркытгес пиштыны кутске, улэм потыны кутске, мар ке но выльзэ малпады шуыса. Мӧзмим вал ни, туж кемалась вуылэмды луиз ини студие, нош выль малпанды кыӵе ке но йырады шуккем, чилектэм. Рос-прос но радызъя со малпанды сярысь валэктыны быгатӥськоды милемлы но, милемыз учкисьёслы. Валам ини. Озьыен, кутсконо дыр Евровидение бордысен, озьы-а? Тани шӧдӥськоды дыр, кызьы мынам кылӥське сюлэм ик йыгаське, сюлмаськисько мон Брангуртысь песянайёс понна. Кылӥське. Нош та егит пиос сюлмаськыса гинэ, тункумъяськыса уг пуко, соос уж вылын возьмато. Бен. Маин со висъяське, «Элькуновидение» ужрад висъяське Евровидениелэсь, но кызьы со ортчоз, кин сое ортчытоз, кин отчы пыриськоз? Ну, нырысьсэ ик верано, «Элькуновидение» сӥземын улоз шаермылэн вордскемезлы, со ортчоз 4-тӥ ноябре. Ноябре. Вот. Озьы ик сӥземын улоз на ТРК «Моя Удмуртиялэн» вордскем нуналызлы. Кыӵе дан милемлы, тау бадӟым. Уд вунэтӥське, что ми тӥледыз яратӥськом ук. Кызьы отчы кин пыриськыны быгатоз? Отчы пыриськозы 25 ёрос. 25 ёрос. Кытысь, Удмуртиысь кытысь? Каждой ёрослэсь улоз представительёс. Одӥг гинэ луоз-а со? Одӥг гинэ, одӥг гинэ представитель. Ёрос ачиз быръыны кулэ, озьы. Ёрос ачиз быръыны кулэ, озьы ик ёрослэн может луыны локомотивез. Ну, тани, тани шуом, например, кырӟаны. Да. Дэбесъёс быръёзы Ложкинэз. Только ӧд ке верамы, дасясько жугозы шуыса. Ну, соку дэбесъёслэн монтэк но вань кырӟасьёссы. Озьыен, со ортчоз озьы ик, радлыкез озьы ик, кызьы Евровидение. Пропиская учкоды-а? Ӧвӧл, кызьы Евровидениын люкасько котькуд кунысь быръыса одӥг адямиен, яке группаен озьы-а? Татын но озьы ик котькуд ёросысь Ижкаре лыктозы ни. Котькуд ёросысь «Элькуновидение» концертэ. Лыктозы, вот сыӵе ужрадэ лыктозы котькуд ёросысь озьы ик бен представительёс. Но вераны кулэ на, что представительёс луыны быгатозы, ну, отысь гинэ тэк улӥсь адямиос ӧвӧл гинэ, ну, кыӵе ке звездаосты но можно, кизилиосты отчы ӧтьыны. Ну, именно со ёросысь ик мед луоз шуыса. Вордскемын, будэмын, вордскемын, будэмын. Озьы ик вераны кулэ, кырӟан, кудзэ кырӟалоз кырӟась, со одно ик выль луыны кулэ. Выль луыны кулэ. Кыӵе ке авторлэн, озьы-а? Авторлэн. И авторез должен улыны со ёросысь ик, кытысь кырӟасьёс лыктэмын. Озьыен, чылкак, тани шуом, котькуд быдэс та кырӟанэ, та конкурсэ ӵошатсконэ пыриськись, но быдэсак со герӟаськемын луыны кулэ кырӟанэз но, ачиз но быдэсак та ёросэн. Бен. Нимаз ёросэн. Озьы. А со ужрад ку кутскын, ужаны со борды ку кутскоз ни та ёросэн? Тӥ котькуд ёросэ уже ивортӥды ни? Всё, милям положениемы дась ни, вообще кызьы со ортчоз. То есть вань требованиос соос гожтэмын ни, ми келяськом каждой ёросэ письмо. И соос асьсэос быръё ни. Соос асьсэос быръё. Но жюри кадьёс кин ке луоз-а? Жюриос луозы, то есть со ортчоз озьы ик Евровидениын кадь, каждой ёрослэсь луоз одӥг адями жюриын, кудӥз куаразэ сётыны быгатоз мукет ёросъёсысь исполнительёс понна, кырӟасьёс понна. Одӥгез ёрос понна. Одӥгез ёрос пӧлысь, да. Но со уг быгаты куаразэ сётыны аслаз ёросэз понна. Ну, кызьы Евровидение. Кызьы Евровидение. Нош а арлыдъя но кыӵе цензор со ӧвӧл, тани быгатоз пичи ныл но кырӟан яке Сыӵеез ӧвӧл. Котькин быгатоз кырӟаны. Ёрос быгатоз. Коть Россиын нылаш кырӟа ке, сое но быгатозы поттыны, быръизы ке ёросын. Озьы, шонер. И Бикузин но кырӟан кутскиз ке, сое но поттозы. Бикузин кырӟан кутскиз ке, сое но поттозы. Шумпотыса вераськом, матысь дыре мон кырӟаны потыны уг малпаськы, соин ик. Ну, туж тунсыко, туж тунсыко, со озьыен. Ужрад луоз 4-тӥ ноябре, гажано эшъёс, дыр ӧжыт но ӧжыт кыле, соин ик тӥ со уж борды басьтӥське. Мон малпасько, котькуд ёросын кутскозы ни асьсэ ёросазы кыӵе ке но та конкурс улсын. Солы дасяськыны кулэ дыр ни. Дасяськозы и быръёзы устозэ но, дӥсьтозы, келялозы та ӵошатсконэ. Со луысал самой умой-то. Вот тани быдэс ёрос-а, мар-а, кутскоз ужаны. Валамон. Тани шуом, Евровидениын вормо ке, соосты, тани шуом, центральный телевидениын возьмато, тӥляд вормись мар басьтоз? Милям вормись, верано, басьтоз туж бадӟым кузьым. Кузьым луоз таӵе. Путешествие по районам республики. Золотое кольцо. Бадӟымгес кузьым луоз. Со басьтоз 50 сюрс манет. Доллар. Манет. А, манет. Мон ачим но пырисько ке кырӟаны. Коньыкуосын сётоды. Коньыкуосын сётом. Валамон.